Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ольга Элиме. Дмитрий Вериялов. Ирпе ирех сире вӑранма пулӑшӗҫ. Хавас кӑмӑл-туйӑм парнелӗҫ. Кашни ир ыйхӑран пӗрле вӑранар. Ҫӗнӗ ырӑ куна пӗрле пуҫлар. Хӗллехи савӑк та кӑмӑллӑ ир сунатӑп сире, хисеплӗ юратнӑ кураканӑмӑрсем, ытарайми тус-юлташӑмӑрсем. Акӑ ӗнтӗ ҫӗнӗ кун пуҫланчӗ, юн кун паян пурне те ырӑ ир сунатӑп эпӗ, Ольга Элиме. Яланхиллех ир пулсан кӑларӑма курса киленетӗр эсир, пирӗнпе пӗрле вӑранатӑр, ҫӗнӗ куна тулли кӑмӑлпа пуҫлатӑр пирӗнпе пӗрле. Эпир хавас куншӑн. Туссем, ирпе ирех вӑрансассӑн мӗн-ши пирӗн кӑмӑл-туйӑма ҫӗклет? Мӗн хистет-ши пире ырӑ та хаваслӑ савӑк туйӑмпа вӑранма? Паллах ӗнтӗ, хӑшӗ-пӗрне хӗллехи тапхӑр ҫав тери килӗшнӗрен вӑл ырӑ туйӑмпа вӑранать. Урамри ҫанталӑк ытарайми асамлӑ хӗлле ӑна илӗртет, тыткӑнлать. Теприсене, паллах ӗнтӗ, савнӑ ҫыннӑн юратнӑ, хаклӑ ҫынсен ӑшӑ йӑл-кулли шӑпах ирпе ирех вӑранма хистет те. Ачасен ытарайми ачасен сасси пире савӑнтарать ирпе ирех. Ҫавӑнпа та эпир пусӑрӑнчӑк кӑмӑл-туйӑмпа вӑранмастпӑр, мӗншӗн тесен пирӗн тӗллев пур, мӗншӗн тесен пирӗн чунра ӗмӗт пурӑнать, шанчӑк пурӑнать унта. Ҫӗнӗ кун татах та лайӑхрах пулӗ тесе шутласа, шанса вӑранатпӑр та эпир. Ҫавӑнпа та пурне те манӑн паянхи илемлӗ юнкуна лайӑх та тулли кӑмӑлпа ирттерме ӑнӑҫу сунассӑм килет. Туссем, нарӑс уйӑхӗ пирӗн сивӗрех ҫапла вӗт-ха, анчах та хӗллехи тапхӑрӑн ҫапла пулмалла та ӗнтӗ, мӗнле шутлатӑр эсир? Ман шутпа ҫапла. Ҫавӑнпа та ҫак сивӗ кунсенче пурте пӗрле сирӗнпе ӑшӑнатпӑр илемлӗ юрӑ-кӗвӗ тӗнчине путса, унсӑр пуҫне ӗнтӗ ҫапла ирперех савӑк туйӑмпа вӑранса. Мӗнех, цигун хӑнӑхтарӑвӗсене пурнӑҫлама та вӑхӑт ҫитрӗ. Ирпе ирех вӑранатпӑр, тӗрлӗ йышши хускану туса кӗлеткене пурте пӗрле ҫемҫететпӗр. Доброе утро! Федерация оздоровительного цигун вас приветствует. Меня зовут Инга Овчинникова, я фитнес-инструктор по йоге. И сегодня мы с вами выполним самый известный комплекс в йоге, который называется Сурья Намаскар. Сурья Намаскар в переводе с санскрита значит приветствие солнцу. Итак, давайте приступим. Встанем все на край коврика. Мгм. Почувствуем опору, почувствуем свои стопы, вытянемся макушкой вверх, раскроем грудную клетку, пальцы рук направим вниз. Делаем спокойный вдох и выдох. Со вдохом поднимаем руки вверх, вытягиваем боковые линии тела. С выдохом мягко, плавно руки опускаем вниз под плечевые суставы, голова, шея расслаблены. Вдох, правой ногой от шаг назад, ногу вытягиваем в колени, левая нога, угол 90 градусов. Левая нога подходит к правой, уходим в асану собака мордой вниз, голова, шея расслаблены, пальцы рук раскрыты, таз уводим назад, а пятки стремятся вниз. Уходим в планку, вдох, выдох. Затем плавно колени опускаем вниз, локти близко к корпусу и грудная клетка между ладонями, подбородок внизу, 8 точек. Из этого положения плавно втекаем в кобру, бхуджангасана, грудина вперед и вверх. С выдохом плавно поднимаем таз вверх. Вдох, посмотрели вперед и сделали хороший шаг вперед. Мгм. Левой ногой подошли к правой, голова внизу. Выдох. Снизу вверх дали вытяжение всей передней линии тела. Вдох. С выдохом руки через стороны. Намасте. Подбородок к грудине. Ускоряемся, вдох и вверх. Выдох, плавно вниз. Вдох, правая нога назад. Выдох. Левая подошла к правой, таз вверх. Планка. Колени к полу. Уходим вниз. Выскальзываем в кобру. Затем снова собака мордой вниз. Шагнули правой ногой. Вдох. Левой подошли к правой. Выдох. Вдох. Дали вытяжение вверх. С выдохом руки через стороны. Намасте с чувством благодарности. Вдох вверх. Выдох вниз. Левой ногой назад. Правая к левой. Ушли в собаку мордой вниз. Планка. Колени к полу. Грудная клетка вниз. Плавно втекаем в кобру. Затем снова собака мордой вниз. Левой шагнули хорошенько вперед. Правой к левой. Голова внизу. Затем вверх вытяжение. Выдох. Намасте. Вдох. И выдох. Мы с вами завершили два полных круга Сурьи Намаскар. И выполним еще один круг. Немного усложним этот комплекс. Снова вверх. Вытягиваемся. Вдох. Грудная клетка раскрыта. Выдох. Руки уходят вниз. Из этого положения поднимаем правую ногу вверх и раскрываем грудную клетку. Затем правая нога уходит назад. Вдох. Колено к полу. Вверх. Выдох, руки через стороны, раскрываем грудную клетку. Выдох. Затем ладони вперед. Левая нога уходит назад, собаку мордой вниз. Затем планка. Помним, колени к полу. Отжимаемся вниз, локти узко, подбородок, грудь на полу. Плавно, кобра, вдох. С выдохом таз уводим назад. Правую ногу поднимаем вверх. Затем правой же ногой наступаем вперед. Да, шагнули, хороший шаг вперед сделали. Левой подошли к правой. Снова ладони внизу, голова, шея расслаблены. И снизу вверх даем вытяжение, вдох. Руки через стороны плавно, выдох. Намасте, вдох. И выдох. И намасте. Комплекс Сурья Намаскар хорошо вытягивает переднюю и заднюю линию тела, разогревает суставы и служит гимнастикой. Каждое утро выполняйте Сурью Намаскар после пробуждения. Чунра канлӗ те лӑпкӑ пулсан, сывлӑх ҫирӗп пулсан пурӑнатпӑр-ха савӑнса. Тӗллевсене пурнӑҫлама пултаратпӑр вӑй-хӑват ҫителӗклӗ ҫапла вӗт-ха. Хисеплӗ кураканӑмӑрсем ҫакӑн пек ирхи зарядкӑна ҫемьепе пурте пӗрле тӑма ан манӑр. Ирсерен ҫакӑ вӑл ҫемьере хутшӑнусене те ҫав тери лайӑх ҫирӗплетет, туслӑха упраса хӑварма пулӑшса пырать. Пурне те ырӑ ир сунатӑп эпӗ Ольга Элиме. Ир пулсан кӑларӑм тӳрӗ эфирта. Сире пурне те ӑнӑҫу сунатпӑр эпир. Нарӑс уйӑхӗнче ҫанталӑк сивӗрех тӑрать тесе каларӑмӑр ӗнтӗ, паян та урамра сивӗрех ҫанталӑк, ҫавӑнпа та енчен те эсир халӗ килтен тухса ӗлкӗреймен пулсассӑн ӑшӑрах тумланӑр тесе асӑрхаттарассӑм килет манӑн сире. Ҫак кунсенче ман шутпа ҫакӑн пек сивӗ кунсенче эпир чӑн-чӑн хӗллен асамлӑхне, унӑн хӑватне нихҫанхинчен ытларах туйса илетпӗр пек туйӑнать. Шӑпах ҫакӑн пек ҫанталӑкра пирӗн мӗнпур шухӑш-кӑмӑл вӑранать, тасалӑх хуҫаланать пурнӑҫра. Ҫапла вӗт-ха лапка-лапка юр ҫунӑ вӑхӑтра вара эпир киленме ҫак ҫанталӑкпа юрататпӑр питӗ. Урама тухсассӑн унтан ӗнтӗ кӗрес те килмест, киленсе ҫӳрес килет, шухӑшсен авӑрне путас килет. Ҫапла вӗт-ха темӗнле ҫӗнӗ тапхӑр хуҫаланнӑн туйӑнать. Хӗллен юлашки уйӑхне ирттеретпӗр, ҫавӑнпа та ҫак хӗлле, ҫак икӗ уйӑх хушшинче сирӗн пурнӑҫӑр ырӑ та телейлӗ самантсемпе пуянланчӗ пулӗ-ха. Енчен те нимӗн ҫӗнни те пулса иртмерӗ пулсассӑн вӑхӑт пур-ха. Кая юлман эсир. Акӑ пирӗн тепӗр уйӑх пур, ҫуркунне ҫитиччен. Ҫавӑнпа та хӗллен кунӗсемпе, ҫак ытарайми асамлӑ кунсемпе туллин киленсе юлма тӑрӑшӑр. Сивӗ ҫанталӑкра вара ӑшӑнма чей Ӗҫсе, кофе ӗҫсе юратнӑ ҫынсемпе пӗрле пулӑр. Ҫакна сунатӑп та пурне те. Мӗнех, ҫӑлтӑрсем паян мӗн сӗнеҫҫӗ-ши пире, мӗн тусан лайӑхрах, мӗнле ӗҫсене пурнӑҫласассӑн вырӑнлӑрах пулӗ. Халех пӗлетпӗр гороскоппа яланхиллех паллашатпӑр. Сурӑхсем. Ывӑнса ҫитнине туятӑр, канма вӑхӑт тупӑр, вӑй-хӑват пухӑр. Вӑкӑрсем. Паянхи кун яланхи пекех иртсе кайӗ. Кулленхи ӗҫсене те чӑрмавсӑр ҫӑмӑллӑн пурнӑҫласа пыратӑр. Йӗкӗрешсем. Хавхалану туйӑмӗ вӑй илнӗрен пултарулӑхра пысӑк ӳсӗмсем тӑватӑр, шухӑшсене пурнӑҫа кӗртетӗр. Раксем. Чунра лӑпкӑ, нимӗнле чӑрмавсем те сире палӑртнӑ ҫул-йӗртен пӑрса яраймӗҫ. Арӑслансем. Таврари пулӑмсене тимлӗн сӑнӑр, тен, пӗр-пӗр пӑшӑрхантаракан ыйту ҫине хурав тупма май килӗ. Хӗрсем. Шӑпа парнелекен майсемпе пӗлсе усӑ курӑр, пуҫланӑ ӗҫсене вӗҫне ҫитерӗр. Тарасасем. Пурнӑҫа улӑштарассипе ҫыхӑннӑ чылай шухӑш канӑҫсӑрлантарать, укҫа-тенкӗ ыйтӑвӗсем тимлӗх ыйтаҫҫӗ. Скорпионсем. Ӗҫтешсемпе те, юлташсемпе те хутшӑнусем аванах мар. Халӗ сирӗн ытларах вӗсене ҫирӗплетессине тимлӗх уйӑрмалла. Ухӑҫӑсем. Кирек епле лару-тӑрура та хӑвӑра алӑра тытма пӗлсен пуринпе те ҫӑмӑллӑнах пӗр чӗлхе тупатӑр. Тукачакисем. Ӗҫсене яланах кая хӑварса пынине ҫӑлтӑрсем сивлеҫҫӗ. Кун пек хӑтлану ырри патне илсе ҫитермӗ, ӗҫре чылай йывӑрлӑх кӳрӗ. Шывтӑкансем. Ҫивӗч ыйтусене ытларах кунӑн пӗрремӗш ҫурринче татса пама тӑрӑшӑр. Ҫак ӗҫре таврари ҫынсен сӗнӗвӗсене те шута илӗр. Пулӑсем. Тунсӑха путма сирӗн пӗр сӑлтав та ҫук. Пурнӑҫпа туллин киленӗр. Эс ӑҫта ҫӳретӗн ӑнӑҫу, пӗчӗк ӑнӑҫу ҫеҫ пысӑк мар. Эп пӗлетӗп, такӑр ҫыншӑн ҫул ӑнӑҫу пулсассӑн юнашар. Чӑнах та ӑнӑҫу пулсассӑн эпир тем тума та пултаратпӑр. Нимрен те хӑрамастпӑр, кирек мӗнле тӗллев патнелле те ҫӳреп утӑмсемпе утма пултаратпӑр. Ҫапла вӗт-ха нимӗнле чӑрмав та пире хӑратмасть. Шӑпах ҫакна сунатӑп та сире, ӑнӑҫу сунатӑп ҫул ҫинче яланах пултӑр вӑл сирӗн. Чи кирли чунра шанчӑк пултӑр. Ӑнӑҫу пулатех тесе пурӑнсассӑн, хамӑра туллин ҫапла шанса пурӑнсассӑн, кирек мӗнле йывӑрлӑха та парӑнтарма пултаратпӑр. Ҫӑмӑллӑнах хамӑр лартнӑ тӗллевсем патнелле ҫитме пултаратпӑр эпир. Ҫавӑнпа та лайӑххи пирки кӑна шухӑшласа ҫӳремелле. Чи кирли ырӑ шухӑш-кӑмӑлпа вӑранмалла ирпе-ирех. Ҫавӑнпа та пурне те халӗ мӗнпур япӑххине сирме сӗнетӗп те лайӑххи пирки кӑна шухӑшлӑр. Пулни-иртнине аса илес тӗк чи савӑк самантсене кӑна аса илӗр. Ҫавӑн пекех чун туйӑмне итлӗр. Шалти туйӑм нихӑҫан та улталами. Тӗрӗс йышӑнусем тума пулӑшса пырӗ пурнӑҫра. Мӗнех, туссем, пурне те тепӗр хутченех ырӑ ир сунатӑп та халӗ ӗнтӗ пурне те апатланакансене апачӗ тутлӑ пултӑр тетӗп. Сегодня мы поговорим о чувашской кухне и научимся готовить национальное блюдо чувашей. Мы будем готовить рыбу по-чувашски. Возьми ножик. И нужно будет разрезать на 4 части крестиком так. Раз. Да. Ух ты. И еще раз. Здесь уже сложнее. Все. Правильно все сделала? На этот раз, надеюсь. Надеюсь, сейчас нормально все. Обратите внимание, дорогие телезрители, как мало нам нужно продуктов для приготовления чувашских блюд. Вот в данном случае я вижу рыбу, лавровый лист, это зелень, укроп, да, кусок масла, перец, соль и лук. И лук, да. И все. Чувашские национальные блюда тем и хороши, что они готовятся с малого количества продукции, потому что раньше у них там в деревнях почти ничего не было. Что у нас там происходит? Да, у нас готовят. Сейчас мы туда еще пустим лаврушку. Да. И теперь можно туда пустить сливочное масло. А сливочное масло добавляется для того, чтобы лук был помягче и вкуснее. И само по себе этот кусочек масла придает очень такой специфический вкус блюду при сочетании вместе с луком и с рыбой. Так. Теперь нужно будет рыбу закинуть. Закинешь? Аккуратненько. Да, кусочек в разные стороны. И пускай она потихонечку варится. Главное, чтобы не сильно кипела, а то рыба вся разварится. И все, пускай она стоит на краешке. Так, ждем рыбу по-чувашски. Оль, подай мне, пожалуйста, баранчик. Баранчик? Да, потому что, видишь, он с сушкой. Баранчик, так и называется, да? Так и называется, баранчик. Интересно. Первый раз слышу. Это вот какой-то горшочек, а это баранчик. Ну и все, хватит. Здесь у нас, я вижу, бульон, лук и да, рыба. Рыба по-чувашски. И, ну, масло там оно все уже. Вся только дается, посыпается зелень, вся чеснок не идет, потому что это рыба. Все, посыпаем зеленью. Еще так зеленью. Хорошенечко. Все, это наше блюдо тоже уже готово. Хӗллехи сивӗ кунсенче илемлӗ сӑмахсем чуна ӑшӑтаҫҫӗ. Ӑшӑ, саламлӑ ҫырусемпе паллаштармалли самант та ҫитрӗ. Хисеплӗ тус-юлташӑмӑрсем, паллаштаратӑп. Ырӑ ир пултӑр. Канаш районӗнчи Ҫӗнӗ Шелттем ялӗнче пурӑнакан Чайниковсен ҫемйине туй кунӗ ячӗпе саламлатпӑр. Олегпа Надежда ҫемье ҫаврӑннӑранпа 26 ҫул ҫитрӗ. Сирӗн ҫемьере яланах юратупа телей хуҫаланччӑр. Ҫирӗп сывлӑх, ӑнӑҫу, телей сунатпӑр. Мӗн ӗмӗтленни пурнӑҫлантӑр, пуҫланӑ ӗҫсем пурнӑҫланччӑр, пурнӑҫри кашни утӑм ырлӑхпа, юратупа, ҫутӑ ӗмӗтсемпе тултӑр. Саламлаканӗсем ачисем Алиса, Анжела, Кирилл, кӗрӳшӗ Александр, мӑнукӗ Арсений. Тавах сире, тесе пӗлтернӗ. Чайниковсен ҫемйине эпир юрату сунатпӑр. Малашне те ҫемьери туслӑха упраса пурӑнмалла пултӑр сирӗн. Пӗрне-пӗри каҫарма пӗлӗр, ӑнланма пултарӑр. Кашни самантра савӑнӑҫ парнелӗр. Ырӑ ир пултӑр. Эпир паян Ҫӗнӗ Шелттемре пурӑнакан 3-мӗш класра вӗренекен Филиппова Миланӑна 9 ҫул тултарнӑ ятпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Эпир ӑна ырлӑх-сывлӑх, вӗренӳре малалла та 4-5-пе вӗренсе пыма ӑнӑҫу сунатпӑр. Спортпа та туслӑ пултӑр, малашне те ҫитӗнӳсем пулсах пыччӑр. Ашшӗ-амӑшне савӑнтарсах тӑтӑр. Саламлаканӗсем ашшӗ Валера, амӑшӗ Ирина, пиччӗшӗ Коля, аппӑшӗ Катя, йыснӑшӗ Виктор, йӑмӑкӗсем Янӑпа Снежана, шӑллӗсем Костя, Глеб, Сергей, Семен тесе пӗлтернӗ. Мӗнех, чиперука эпир те саламлатпӑр. 9 ҫул тултарнӑ ятпа ҫутӑ ӗмӗчӗсем пурнӑҫланччӑр. Чӑнах та, шкулта лайӑх паллӑсемпе кӑна вӗренсе пымалла пултӑрччӗ. Милана, саламлатпӑр сана ҫуралнӑ кунпа. Черетлӗ саламлӑ ҫырупа паллаштарам-ха. Вӑл Тӑвай районӗнчен, Тӑрмӑш ялӗнчен пирӗн пата килсе ҫитнӗ. Паллаштаратӑп хаваспах. Паянхи савӑк кун пирӗн ҫурхи хӗвел пек ӑшӑ кӑмӑллӑ, ӑшпиллӗ те хаклӑ ҫыннӑмӑр, юратнӑ анне, ытарайми кукамай, асанне, Тӑвай районӗнчи Тӑрмӑш ялӗнче пурӑнакан Щетинина Тамара Семеновна хӑйӗн 80 ҫулхи сумлӑ юбилейне паллӑ тӑвать. Юратнӑ аннемӗр, паянхи кун эсӗ тӑванусемпе, юратнӑ ҫыннусемпе ҫав тери пуян. Юбилей ячӗпе эпир сана ӑшшӑн саламлатпӑр. Эс пуртан тӗнче илемлӗ, эс ҫумра чух хӗвел те ӑшшӑнрах пӑхать. Эсӗ яланах пире ырӑ тӗслӗх кӑтартса пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗпе тӗрӗс утма вӗрентсе пыратӑн. Тӗнчери мӗнпур ырлӑха сунатпӑр сана. Ҫут тӗнче илемӗпе киленсе пурӑнма, вӑрӑм та такӑр ӗмӗр сукмакӗпе хастаррӑн утӑмлама ҫирӗп сывлӑх, ирхи сывлӑм пек ҫутӑ телей, савӑк кӑмӑл тата ӑнӑҫусем сунатпӑр. Телей ҫути санӑн умри ҫулна ҫутатса тӑтӑр, сӑн-питӳ яланах кулӑпа ҫиҫсе тӑтӑр. Пурнӑҫри йывӑр самантсем тӗтре пек сирӗлсе куҫран ҫухалччӑр. Ачусемпе, мӑнуксемпе, тус-тӑвансемпе тата нумай ҫул хушши телей курса пурӑнмалла пултӑр сан. Юратнӑ аннене кӑмӑлтан саламласа 3 ачи, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем тата мӗнпур ҫывӑх тӑванӗ тесе пӗлтернӗ саламлӑ ҫырура. Мӗнех, Тамара Семеновна, 80 ҫулхи сумлӑ юбилей ячӗпе сире ӑшшӑн эпӗ те саламлатӑп, кӑмӑлтанах. Телейлӗ пулӑр, чи кирли. Халӗ ӗнтӗ илемлӗ юрӑ парне пултӑр сирӗншӗн тӳрӗ эфирта Людмила Семенова «Шӗшкӗ ан авӑн» ятлӑ илемлӗ юрӑпа. Чӑвашра арҫынна юманпа танлаштараҫҫӗ. Ҫаврака хурӑнпа е шӗшкӗпе. Мӗншӗн тесен хӗрарӑм вӑл хунтӑллӑ. Унӑн ачисем, мӑшӑрӗ тата тӑванӗсем. Юман тарӑн шухӑша ларать, сӗм вӑрмана канаш ыйтать. Ун айӗнче шӗшкӗ аванать, турат тӑрӑх куҫҫульне тӑкать. Ан аван, шӗшкӗ, ан аван, тулли мӑйӑр вӑл эс сӑван. Ан аван, шӗшкӗ, ан аван, юман пӗрле пулнишӗн саван. Ан аван, шӗшкӗ, ан аван, тулли мӑйӑр вӑл эс сӑван. Ан аван, шӗшкӗ, ан аван, юрату ҫумришӗн эс таван. Ан хуйхӑр эп мӑйӑр татнишӗн, юман куҫҫуль вӑрттӑн тӑкнишӗн, ҫирӗп туратпа юратнишӗн, юман санран аслӑ пулнишӗн. Ан аван, шӗшкӗ, ан аван, тулли мӑйӑр вӑл эс саван. Ан аван, шӗшкӗ, ан аван, юман пӗрле пулнишӗн саван. Ан аван, шӗшкӗ, ан аван, тулли мӑйӑр вӑл эс саван. Ан аван, шӗшкӗ, ан аван, юрату ҫумришӗн эс таван. Юманлӑхра чунтан юратар, шӗшкӗлӗхре мӑйӑр пуҫтарар, турат авса мӑйӑрне татар, тураттине епле хуҫас мар. Хитре йӗкел куҫа илӗртет, асӑрханӑр йӳҫӗ тутансан, мӑйӑр тутлӑ хӗвелпе пиҫсен, пурнӑҫ тулли юрату пулсан. Ан аван, шӗшкӗ, ан аван, тулли мӑйӑр вӑл эс саван. Ан аван, шӗшкӗ, ан аван, юман пӗрле пулнишӗн саван. Ан аван, шӗшкӗ, ан аван, тулли мӑйӑр вӑл эс саван. Ан аван, шӗшкӗ, ан аван, юрату ҫумришӗн эс таван. Салам пурне те тепӗр хутчен хӗрӳллӗ ӑшӑ салам пултӑр хисеплӗ кураканӑмӑрсем. Ир пулсан кӑларӑм тӳрӗ эфирта сирӗнпе эпӗ Ольга Элиме. Пирӗн патра паян ҫав тери пултаруллӑ хӑна. Ҫиларман ушкӑн солисчӗ, трактор тӑвакансен культура керменӗн тӗп режиссерӗ, ҫӗнӗ формат продюсер центрӗнче вӑй хуракан пултаруллӑ яш каччӑ Саша Ҫиларман. Эсир ӑна пурте питӗ лайӑх пӗлетӗр. Саша, салам, ырӑ ир пултӑр. Салам, Оля, салам пултӑр, хисеплӗ куракансем. Пурне те ырӑ, ҫутӑ, таса, сӑваплӑ ир пултӑр. Ҫапла пултӑрччӗ. Культура тытӑмӗнче вӑй хуракансен ҫӗнӗ кун миҫере пуҫланать, Саша, каласа кӑтарт-ха пире. Ну, хӑҫан мӗнле? Паян вӑл ик сехет маларах пуҫланчӗ. Вот эс мана пӗрре хӑнана чӗннӗччӗ, пире чӗннӗччӗ Олегпа иксӗмӗре. А хальхинче вара эп шухӑша путрӑм, ун чухне вӑрансах ҫитейменччӗ. Вара паян тытрӑм та ик сехет маларах вӑранас терӗм. Ун пек. Ҫӑмӑлрах та иккен ирхине вӑрансассӑн шухӑшламашкӑн. Тата ҫуран самбата ятарласа ҫитрӗм паян. Ҫуран? Паян сивӗ-ҫке. Сивӗ мар паян. Паян урамра ҫав тери лайӑх, ҫав тери аван. Пӗлместӗп, мана питӗ сивӗ пек туйӑнчӗ паян ирпе тухсассӑн. Ирхи 5 сехетре эп килтен тухнӑ, ҫавӑнпа пулӗ мана питӗ. Ҫывӑрас килетчӗ пулӗ-ха ӗнтӗ ман, ҫавӑнпа мана сивӗ пек туйӑнчӗ. Эс ирхи 5 сехетре, эп ирхи 6 сехетре тухнӑ, ҫавӑнпа Ҫавӑнпа пирӗн кӑштах урӑхларах. Малтан, Саша, эпир санпа ирхи салам кӑларӑм ертсе пыраттӑмӑр тӑван радио эфирӗнче. Пирӗн куракансем те, итлекенсем те астӑваҫҫӗ пулӗ ӗнтӗ. Халӗ ӗнтӗ ирхи 5 сехетре эсӗ вӑранмастӑн ҫапла-и? Хӑҫан, мӗнле? Кунта ирхи кӑларӑмри пек кӑшкӑрма юрать-и? Юрать. Тем тума та юрать кунта. Юрать. Ҫӗнӗ формат продюсер центрӗнче вӑй хуратӑн эсӗ. Паянхи кун эсӗ трактор тӑвакансен культура керменӗн тӗп режиссерӗ. Ҫак продюсер центрӗ пирки, паллах, пирӗн куракансем те илтнӗ, пӗлеҫҫӗ. Эпир те, паллах, пӗлетпӗр. Анчах та тӗплӗнрех каласа кӑтарт-ха пире ҫак центр пирки. Мӗнле центр вӑл? Тата мӗнле тӗллевсене пурнӑҫласа пырать вӑл? Ну, продюсер центрӗ чи малтанах вӑл ҫӗнӗ формат продюсер центрӗ ҫамрӑксемпе ӗҫлесшӗн, ӗҫлес кӑмӑллӑ, ҫӗнӗлле ӗҫлес кӑмӑллӑ, ҫӗнӗ проектсем тӑвас кӑмӑллӑ. Халӗ акӑ пирӗн нумай пулмасть пысӑк кастинг иртрӗ. Эпир ҫӗнӗ ятсем шыратпӑр, шырарӑмӑр та, шыратпӑр та малалла та пырать пирӗн ҫак кастинг. Ҫӗнӗ сӑнсем пур пек, анчах та хальлӗхе эпир хамӑра кирлине тупаймарӑмӑр-ха. Вот плансенче пирӗн шухӑшсенче пур халь район центрӗсене ҫитсе килесси, тен, кашни эрнере пӗрер район центрӗ суйлӑпӑр. Унта та пултаруллӑ ҫамрӑксене эпир пуҫтарасшӑн, суйласа илесшӗн. Вӗсем вара кама эпир суйласа илетпӗр, вӗсем пирӗн продюсер центрне ҫакланаҫҫӗ. Продюсер трактор тӑвакансен культура керменӗ ҫумӗнче эпир йӗркелесшӗн фолк ушкӑн, йӗркелесшӗн эстрада ушкӑнӗ тата уйрӑм солистсемпе ӗҫлесшӗн. Ҫавӑн пекех енчен те сирӗн хушӑра пур пулсассӑн таса калаҫма пӗлекенсем, илемлӗ калаҫма пӗлекенсем, ҫавӑн пекех шӳтлеме пӗлекенсем, ҫавӑн пекех ташлама пӗлекенсем, ҫавӑн пекех тен режиссурӑра сире ҫитекен ҫын ҫук пулсассӑн пирӗн пата килӗр, пирӗн пата ҫитӗр тархасшӑн, эсир пире ҫав тери кирлӗ. Тӗрлӗ енлӗ пултарулӑхпа палӑракан ҫамрӑксем сирӗн пата килме пултараҫҫӗ. Ку центр хӑҫан йӗркеленсе кайнӑ-ха? Халь 2 ҫул иртрӗ те пулӗ. 2 ҫул, ну, эпир кӑшт каярах килнӗ паллах. Эпир уҫӑлнӑ ҫул ӗҫлеме пуҫламан. Эпир 2018 ҫулта хӑш уйӑхраччӗ-ши? Пушӑ уйӑхӗнче, пушӑ уйӑх вӗҫӗнче пулӗ ҫитрӗмӗр, килтӗмӗр ҫак центра. Вара тӳрех тулӑхлӑн ӗҫлеме пуҫларӑмӑр. Пирӗн ҫине тӳрех тӳрех эпир пысӑк ӗҫпе ӗҫлеме пуҫларӑмӑр. Эпир республика кунне ун чухне ирттертӗмӗр. 2 кун, июнӗн 23-мӗш тата июнӗн 24-мӗшӗ. Ку вӑл пирӗншӗн те пысӑк практика пулчӗ. Мӗншӗн тесен эпир бюджет сферинче нихӑҫан та ӗҫлемен ҫынсем. Эпир хамӑр тӗллӗн ӗҫлеме хӑнӑхнӑ ҫынсем. Кунта вара пачах та урӑхла иккен. Урӑхларах йӗркене пӑхӑнса ӗҫлемелле. Паллах, эпир ирӗклӗ художниксем пулнӑ. А кунта вара ҫав-ҫавах чикӗсем пур. Ку вӑл хӑй урӑхларах ӗҫлеме хистет, тата яваплӑхӗ пысӑкрах та пулӗ. Продюсер центрӗ хальлӗхе 2 ҫул ытла ӗнтӗ ӗҫлет. Кунта ӗнтӗ эсир каласа хӑвартӑн, пултаруллӑ ҫамрӑксене ҫак продюсер центрӗ хӑйӗн ҫунатти айне илет. Ҫапла вӗт-ха. Ҫак 2 ҫул хушшинче кама, камсене илчӗ вӑл тата вӗсем мӗнле аталанса пыраҫҫӗ? Эпир вӗсене паллатпӑр-и, куратпӑр-и паянхи кун? Унччен мӗн пулса иртнине пирки, унччен мӗнлерех ӳкерчӗк пулнӑ, ман пирки калас килмест. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем урӑхларах ӗҫленӗ. Эпир пачах та урӑхла шухӑшсемпе, урӑхла плансемпе килнӗ. Енчен те, калӑпӑр, кун пирки пытарма кирлӗ мар ӗнтӗ, пысӑк сцена ҫине тухмашкӑн ҫав тери йывӑр. Эпир кунта ҫул уҫса паратпӑр. Пӗтӗмӗшле продюсер центрӗ пулсассӑн тумтир енӗпе те, юрӑ ҫырас енӗпе те, стиль, имидж енӗпе те, пиар енӗпе те пӗтӗмӗшле хамӑр ҫине мӗнпур яваплӑха илетпӗр. Ку пӗр пайрӑмӗ пултӑр. Иккӗмӗшӗ вӑл эпир кун пекки каллех пулманччӗ пирӗн республикӑра. Эпир, ну, тен, уйрӑм пулӑмсем пулнӑ пулӗ. Вот эпир эстрада концерчӗсем кӑштах урӑхларах ирттерме пуҫларӑмӑр. Пирӗн экран ӗҫлет. Эпир Ҫутӑ пирӗн сцена ҫинче калӑпӑр, сцена ҫинче ҫутӑ пире ҫитмест, эпир тата хушма ҫутӑ арендӑна илетпӗр. Мускаври концертсенчен, ытти регионти концертсенчен кая юлас мар тесе. Ҫав вӑхӑтрах виҫҫӗмӗшӗ эпир Раҫҫей эстрада юрӑҫисемпе тачӑ ҫыхӑну тытма пуҫларӑмӑр. Халь эпир пуш уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче, мартӑн вуннӑмӗшӗнче Нана ушкӑна тӗслӗхрен хамӑр пата хӑнана чӗнтӗмӗр. Плансенче пур пирӗн халӗхе калаҫу тапхӑрӗ пырать Валерийӑпа. Кайран Сиси Кейдж пирки шухӑшлатпӑр тата эпир тен ӑна республика кунне чӗнӗпӗр. Ну вот плансем пысӑк, пирӗншӗн те ҫӗнӗлӗх. Тен хӑш-пӗр ҫӗртре эпир йӑнӑшса ӗҫлетпӗр, анчах та йӑнӑшсем урлӑ кӑна эпир хамӑр ҫула тупма пултаратпӑр. Мускав та тӳрех йӗркеленмен-ҫке. Паллах, йӑнӑшсем пире ҫирӗпленме пулӑшса кӑна пыраҫҫӗ, пысӑк опыт пулса тӑраҫҫӗ пирӗншӗн. Эппин, мӗн калас килет манӑн хушса, кунта ҫӗнӗ формат продюсерсен центрӗнче тӗрлӗ енлӗ пултаруллӑ ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ тата ҫак пултаруллӑ ҫамрӑксемпе ҫапла вӗт-ха ҫак уявсене йӗркелес тӗлӗшпе. Акӑ эсӗ каласа хӑварнӑ ӗнтӗ кастинг сирӗн нумай пулмасть кӑна пысӑк кастинг иртрӗ. Ҫак кастинг пирки пире тӗплӗнрех каласа кӑтарт-ха. Мӗнле йӗркепе иртнӗ вӑл, хӑҫан иртнӗ вӑл тата пулать-и вӑл татах? Ну, хушма кастинг вӑл пирӗн чарӑнмасӑрах пырӗ пулӗ. Мӗншӗн тесессӗн пултаруллӑ ҫынсем пире яланах кирлӗ. Ну, калӑпӑр, эс те пирӗн мата килме пултаратӑн. Ага-и? Паллах, таса чӑвашла калаҫакан ҫынсем пире кирлӗ. Ну, кам пирӗн ҫӗнӗ форматра пулать, вӗсем республикӑра иртекен уявсенче хутшӑнакансенчен пӗрисем, тӳрех пӗрремӗшӗсем пулӗҫ. Ну, калӑпӑр, республика кунӗ ҫав уява килӗпӗр. Е, калӑпӑр, театр ҫулталӑкӗ халӗ уҫӑлчӗ. Енчен те эпир кӑсӑклӑ проект тӑвӑпӑр пулсассӑн, фолк-проект калӑпӑр, паллах, ҫак проекта эпир пурне те кӑтартӑпӑр. Эпир пытанса, пытанса тата пытарса тӑмӑпӑр. Е эстрада ушкӑнӗ пирӗн ыттисенчен уйрӑлса тӑрать пулсассӑн, паллах, халех эпир паллаштарӑпӑр. Уйрӑм солистсем пулсассӑн, хӑйне евӗр юрлакан солистсем пулсассӑн, вӗсем каллех пирӗн уявсенче, уяв концерчӗсенче чи пӗрремӗш ретре пулӗҫ, чи пӗрремӗш вырӑнта пулӗҫ. Ӑнланмалла. Юрлас пултарулӑха кӑтартас енӗпе паллах. Ҫавӑнпа та туссем, тӑванӑмӑрсем, енчен те эсир ҫакӑн пек питӗ хӑвӑра пултаруллӑ тесе шутлатӑр пулсан, ташлама, юрлама ӑста пулсан е хитрелемлӗ калаҫма пӗлетӗр эсир, ертсе пыма пултаратӑр эсир, тархасшӑн килме пултаратӑр ҫапла вӗт-ха. Алӑк яланах Алӑк уҫӑ. Эппин, ҫак пултарулӑха аталантарас тӗлӗшпе ӗҫлекенсем хӑйсем ҫак тӗнчене путнисем, ӑнланакансем сире пулӑшса пырӗҫ те яланах. Пирӗн патра паян туссем Саша Ҫилярман хӑнара Ҫилярман ушкӑн солисчӗ, ҫӗнӗ формат продюсер центрӗнче вӑй хуракан пултаруллӑ яш каччӑ. Унпа эпир калаҫӑва кӑшт каярах малалла тӑсӑпӑр. Хальлӗхе те кӗске тӑхтав туса илер-ха. Пирӗн патра хӑнара паян туссем ҫав тери пултаруллӑ яш каччӑ, Ҫилярман ушкӑн солисчӗ, трактор тӑвакансен культура керменӗн тӗп режиссерӗ, ҫӗнӗ формат продюсер центрӗнче вӑй хуракан пултаруллӑ ҫамрӑк Саша Ҫилярман. Саша, эсӗ палӑртса хӑвартӑн ӗнтӗ, пирӗн куракансем те илтнӗ, пӗлеҫҫӗ. Продюсер центрӗ, ҫӗнӗ формат продюсер центрӗ нумай пулмасть кӑна пысӑк кастинг йӗркелерӗ. Ҫак кастинга лекейменнисем ӑҫта пыма пултараҫҫӗ? Пултаруллӑ ҫынсен ӑҫта каймалла? Мӗнле сирӗн пата ҫакланмалла? Мӗнле сирӗнпе хутшӑнусем йӗркелемелле? Тен, пирӗн куракансем хушшинче те ҫамрӑксем халӗ ташлама, юрлама ҫав тери ӑста пултаруллӑ ҫамрӑксем курса киленсе лараҫҫӗ. Вӗсем те, тен, шӑпах ҫак продюсер центрне ҫакланас тӗллевлӗ. Мӗн тумалла-ха вӗсен? Тен, килсе ӗлкӗреймен, ҫитеймен вӗсем. Мӗн тумалла вӗсен малалла? Пире тупма ҫав тери ҫӑмӑл. Эпир кам пирӗн пата ҫитеймен, кам пирӗн пата килеймерӗ, кулянма кирлӗ мар. Эпир трактор тӑвакансен культура керменӗнче пурӑнатпӑр. Эпир трактор тӑвакансен культура керменӗнче сире кӗтетпӗр. Чӑнласах та пысӑк сцена ҫине тухас килет пулсассӑн, сирӗн каламалли пур пулсассӑн, тархасшӑн килӗр, тархасшӑн ҫитӗр. Эпир сире сирӗн пултарулӑха чи малтанах пӑхса тухӑпӑр, хаклӑпӑр. Кайран вара. Паллах, кунта эпир йышӑну тӑватпӑр. Эсир пире тивӗҫтеретӗр пулсассӑн хамӑрӑн туслӑ ушкӑна илӗпӗр. Вот шӑпах халь нарӑс уйӑхӗн 14-мӗшӗнче, февралӗн 14-мӗшӗнче пирӗн пысӑк концерт пулать. Ҫак концертра шӑпах кастингра хутшӑннӑ нумай-нумай пултаруллӑ ҫамрӑк сцена ҫине тухӗ. Кунта эпир, паллах, калӑпӑшлӑн ӗҫлеме ӗлкӗреймерӗмӗр, мӗншӗн тесессӗн кӑрлач уйӑхӗн вӗҫӗнче кӑна пирӗн кастинг иртрӗ. Халь пирӗн тӗллевсем, чи пысӑк плансем, вӗсем пуш уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче иртекен концертра тата пуш уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче иртекен концертра тӗлӗнтересси. Вот. Енчен те тата маларах каяс пулсассӑн, ытти плансемпе паллаштарас пулсассӑн, эпир апрель уйӑхӗнче хӑйне евӗр проект тӑвасшӑн. Эпир драма театрӗн артисчӗсене, ҫав вӑхӑтрах оперӑпа балет театрӗнче ӗҫлекен артистсене хамӑр пата чӗнсе, калӑпӑр, чӑваш эстрадинче тахҫанах ят илме ӗлкӗрнӗ юрӑҫсемпе пӗрле, калӑпӑр, вырӑссем пур проект «Две звезды». Вот ҫавӑн йышши проект пек концерт, уяв концерчӗ ирттересшӗн. Калӑпӑр, драма театрӗнче ӗҫлет Петр Иванов, ун пек актер паллах унта ҫук, Петр Иванов эстрадӑра палӑрнӑ калӑпӑр Сидор Сидоров. Вара вӗсем иккӗшӗ сцена ҫине тухаҫҫӗ те халӑха тӗлӗнтереҫҫӗ, халӑха савӑнтараҫҫӗ. Тата кашни артистӑн, кашни юрӑҫӑн, кашни пултаруллӑ ҫыннӑн, кашни актерӑн хӑйӗн кураканӗ пур-ҫке. Эпир вара ҫапла майпа юрӑҫсене те, сцена ӑстисене те, тен, ҫав вӑхӑтрах калем ӑстисене те пӗлместӗп, пӗрлешсе ҫыхӑнтарса хӑйне евӗрлӗ номер пӗтӗҫтерсе хӑйне евӗр номерпа хӑйне евӗр номерсемпе сцена ҫине кӑларасшӑн. Эппин куракансемшӗн кӑна мар, хӑйсемшӗн те пысӑк ҫӗнӗлӗх пулмалла. Пирӗншӗн те ҫӗнӗлӗх. Хальлӗхе хальлӗхе вӑл пирӗн пуҫсенче, плансенче вот ҫак нарӑс уйӑхӗн 14-мӗшӗнче хатӗрленӗ концерта ирттерсе яратпӑр та шӑпах ҫак проектпа ӗҫлеме пуҫлӑпӑр. Ҫавӑн пекех эпир кӗҫӗн залра, трактор тӑвакансен культура керменӗнче кӗҫӗн зал пур, эпир пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн квартирниксем тума пуҫласшӑн. Калӑпӑр, каллех драма театрӗн артисчӗ. Унӑн хӑйӗн кураканӗ пур, вӑл хӑйӗн кураканӗсене пуҫтарать те уҫӑ калаҫу пек каҫ ирттерет. Унта вӑл юрлама та пултарать, спектакльсенчи сыпӑксене ҫавӑн пекех калӑплама пултарать. Ҫав вӑхӑтрах унта чей ӗҫме пулать, ыйтусем пама пулать. Вот ҫавӑн йышши каҫсем эпир тӑвасшӑн. Юлташсене ҫавӑн пекех пултаруллӑ юлташӗсене чӗнме пултарать. Юлташӗсем ҫавӑн пекех савӑнтарма пултараҫҫӗ. Ман шутпа, ҫапла майпа эпир культура сферинче ӗҫлекен ҫынсем, эстрада сферинче ӗҫлекен ҫынсем е публицистика жанрӗпе туслӑ ҫынсем пӗрле пӗр чӑмӑр пек пулса чӑвашлӑха малалла аталантарма пултаратпӑр. Урӑхла кунта майсем ҫук пулӗ. Шел пулин те, эпир пурте уйрӑмшарӑн. Кашни хӑйне май. Хӑйне май. Аталанса хӑйӗн ҫулӗпе пырать. Тен, вӑл ҫапла пулмалла та, яланах ӗмӗр тӑршшӗпе ҫапла пулнӑ. Пултаруллӑ ҫынсем пуҫтарӑннӑ, тавлашнӑ, пӗр-пӗр йышӑну патне ҫитес тесе, тен, килӗшмесессӗн те, анчах та кирек мӗнле тавлашура, кирек мӗнле хирӗҫӳре ҫав-ҫавах пӗр шухӑш пур. Килӗшетӗп санпа, чӑнах та ҫапла. Паянхи чӑваш эстрадине илес тек, Саша. Сан шутупа мӗн ҫитмест? Пирӗн чӑваш эстрадинче мӗнле ҫитменлӗхсем палӑртма пултаратӑн? Ну, чӑваш эстради вӑл аталанать, ҫитменлӗхӗсене эпир яланах шырама пултаратпӑр. Ну, ман шутпа, халь ҫак чӑваш эстрадин аталанӑвӗн пӗр пысӑк тапхӑрӗ шӑпах ҫак пысӑк костюмпа ҫыхӑннӑ пулӗ. Мӗншӗн тесессӗн эпир урӑхларах стилистикӑпа юрӑсем ҫыратпӑр. Енчен те фолк ушкӑн пулсассӑн ун ҫак ушкӑнӑн пуян пулмалла, юррисем те тарӑн пулмалла. Тен, темиҫе стилистикӑна юрӑ жанрӗ, жанр, темиҫе юрӑ жанрне пӗрлештерсе эпир хӑшӗ-пӗрисене ҫул уҫса парӑпӑр. Ну, пирӗн чи малтанах тӗслӗх, паллах, вӑл хальлӗхе вырӑс эстради. Ҫав вӑхӑтрах эпир ытти регионсенче, СНГ ҫӗршывӗсенче. Ну вот мунчен, ну, как пур ҫӗртрен те эпир тӗслӗх илетпӗр. Эпир те пӑхса, курса, тӗпчесе ҫавӑн пекех вӗренетпӗр. Саша, эсӗ каласа хӑвартӑн, ҫак кастинг халӗ пирӗн пысӑк кастинг ертсе кайрӗ. Татах та эсир ҫак кастингпа ытти районсене тухса ҫӳресшӗн тесе. Ытти тӑрӑха ҫитсе килес шухӑшсем пур-и сирӗн ҫак кастингпа шӑпах Пушкӑрт тӑрӑхне калӑпӑр, Тутар тӑрӑхне. Унта та пултаруллӑ ҫынсем ҫав тери нумай-ҫке. Вӗсем пирӗн пата килме пултараҫҫӗ-ҫке. Анчах та плансем пысӑк тесе унчченех палӑртрӑм. Пирӗн палӑртса хунӑ кунсем халӗ пур ытти регионсенче. Пирӗнпе тавах Турра туслӑ пуласшӑн, тӳрех калаҫҫӗ. Енчен те эсир чӑнласах та тивӗҫлӗ шайра иртекен концерт, чӑваш концерчӗ илсе килетӗр пулсассӑн, эпир яланах сире курма хавас. Халӑх пуҫтарас енӗпе те вӗсем пире пулӑшма пултаратпӑр теҫҫӗ. Ҫавӑн пекех пирӗн плансенче пур. Каллех ытти регионсем ӑна кашни ҫулах тӑваҫҫӗ. Мускав сцени ҫинче пысӑк калӑпӑшлӑ пуян концерт тӑвасси. Ку чӑвашсем пирӗн пур ҫӗртре те пур, вӗсем нумай. Тен, эпир пирӗн тен пирӗн тӑкакӗ тата пысӑкрах пулӗ, пысӑкрах пулӗ. Тен, эпир укҫине саплаштараймӑпӑр та. Анчах та чи кирли пирӗн пуҫламалла. Мӗнле те пулин пуҫа кӗҫӗ пуҫарса ямалла. Вара пирӗн чӑвашсем пирки те пирӗн пирӗн урӑхларах калаҫма пуҫлӗҫ ман шутпа. Ман шутпа хальхи пурнӑҫра 21-мӗш ӗмӗрте пулмалла тӗнче гражданинӗ. Пирӗн пур майсем те пур, пирӗн чӗлхе ҫав тери пуян, пирӗн халӑх чунӗ ҫавӑн пекех пуян. Ман шутпа, вот пирӗн пӗр ҫул суйласа илмелле, пирӗн пӗрлешмелле, пӗр тӗллев патне ҫитес тесессӗн уйрӑмшар эпир никам та. Эпир уйрӑмшар хамӑр унччен, каларӑм-ҫке бюджет сферинче унччен эпир ӗҫлеменччӗ тесе. Уйрӑмшар эпир нумай япала туса курнӑ. Олегпа эпир нумай проектсем туса курнӑ. Хула администрацийӗпе те ӗҫленӗ. Эпир ытти регионсемпе те нумай проектсем туса курнӑ. Анчах та чӑнласах та йывӑр. Ку вӑл хамӑр тӗллӗн тапӑҫланни кӑна. Хамӑр тӗллӗн тапӑҫлансассӑн пӗлместӗп. Е шалтан пӗтӗмӗшле пушанма пуҫлатӑн, е урӑх майсем шырама пуҫлатӑн тата мӗн тен эп хам тӗрӗс мар утатӑп, тен эп тӗрӗс мар йышӑнусем тӑватӑп тесе. Тӗрӗссипе калас пулсассӑн, ку пирӗн кӑна мар, эп пӗлетӗп, нумай чӑваш эстрада артисчӗн чун ыратӑвӗ, нумай-нумай культура сферинче ӗҫлекен чун ыратӑвӗ, ҫавӑн пекех ҫыравҫӑсен те, вӑл ун пирки пурте шухӑшлаҫҫӗ, ун пирки пурте калаҫаҫҫӗ. Вот ҫавӑнпа та тепӗр хутчен калас килет, пӗрлешер, пӗрле эпир вӑй, плансене, шухӑшсене ҫапла майпа пурнӑҫа кӗртӗпӗр. Пурте пӗрле тӑрӑшнипе ҫак ҫутӑ ӗмӗтсене пурнӑҫа кӗртесси тата кун пирки чарӑнмасӑр палӑртма пултаратӑп. Калама пултаратӑп, пире культура министерстви ҫав тери пысӑк хавхалану, пулӑшу парса тӑрать. Енчен те Константин Геннадьевич Константин Геннадьевича пирӗн шухӑшсем килӗшмен пулсассӑн, вӑл пире ирӗк паман пулнӑ пулсассӑн, эп пӗлместӗп. Ҫакӑн пек улшӑнусем те пулӗ, халӗхи пӗчӗк улшӑнусем пулса иртмен пулӗччӗҫ пулӗ. Чи кирли пуҫланӑ. Пӗчӗк утӑмсемпе те пулин пурпӗрех тӗллев патнелле ҫитме пултаратпӑр. Ун валли нумай та кирлӗ мар. Пире кирлӗ пӗр-ик ҫул. Эпир кирлӗ пулсассӑн кисрентерме пултаратпӑр, тӗлӗнтерме пултаратпӑр. Пур жанрпа та ӗҫлеме пултаратпӑр. Паллах, пӗччен мар каллех палӑртас. Паллах, пӗр шухӑшлӑ пулса, пӗр тӗллев патнелле утма пултарасси. Акӑ ӗнтӗ вӑл пӗрлӗхре вӑй тесе ахальтен каламан пирӗн ваттисем. Саша, халӗ пирӗн кӑларӑм пӗчӗккӗн вӗҫленсе пырать. Тепӗр хут ҫинех палӑртса хӑварар-ха эпир ҫӗнӗ формат продюсер центрне лекес текен ҫамрӑксен мӗнле енсемпе палӑрса тӑмалла? Халӗ пире, тен, шкул ачисем те пӑхаҫҫӗ. Тен, халӗ паллах ӗнтӗ вӗсем шкулта, анчах та каярах пӑхма та пултараҫҫӗ, ашшӗ-амӑшӗ те илсе ҫитерме пултараҫҫӗ ҫак информацие. Мӗнле енсене вӗсен хӑйсенче аталантармалла? Ашшӗ-амӑшӗшӗн те ман шутпа ку пысӑк сӗнӳ, канаш пулӗ. Ну, чи малтанах чӑваш пулмалла, чунпа. Ытти енӗсене эпир курӑпӑр, пӑхса тухӑпӑр. Эпӗ каларӑм, кунта чикӗсем ҫук. Кунта. Сан чун мӗн ыйтать, ҫавна тума юрать. Анчах та паллах, паллах ун пултаруллӑ енсем пулмаллах ӗнтӗ. Вӑл е сасӑ пани, чун ыйтни. Пулаҫҫӗ-ҫке самородоксем тата. Хӑш чухне ҫыннӑн вӗренме те кирлӗ мар. Хӑш чухне ҫын вӗренет, вӗреннӗ вӑхӑтра ӑна пӑсаҫҫӗ вӗрентекенсемех. Пӗрисен вӗренмелле, теприсен вӗренмелле мар. Виҫҫӗмӗшӗсем вӗсем хӑйсем тӗллӗн ӗмӗр тӑршшӗпе вӗренсе пыраҫҫӗ. Курса, тӗпчесе. Ман шутпа, ҫак ыйтӑвӑн хуравӗ ҫав тери ҫӑмӑл. Чи кирли каламалли сирӗн пур пулсассӑн, пирӗн алӑк яланах яри уҫӑ. Килӗр, ҫитӗр, хӑвӑра кӑтартӑр. Эпир суйласа илӗпӗр е пӗр-пӗр йышӑну тӑвӑпӑр. Ман шутпа, кирлӗ йышӑну тӑвӑпӑр. Ҫавӑнпа та шанӑҫ пысӑк, хисеплӗ кураканӑмӑрсем хӑвӑр ачӑрсене хӑвӑр та пыма пултаратӑр, енчен те чӑнах та пултарулӑхпа палӑратӑр пулсассӑн, чун ыйтни, Турӑ пани пур пулсассӑн сирӗн. Саша, ҫак ӗҫсемпе ӗҫлесе пынӑ май эсӗ продюсер центрӗнче те вӑй хуратӑн, тӗп режиссерта та вӑй хуратӑн. Ҫил арман ушкӑн солисчӗ эсӗ ҫавӑн пекех ушкӑнпа аталанса пыма йывӑр мар-и? Вӑхӑт тупӑнать-и хӑвӑн пултарулӑхна аталантарма сцена ҫинчи пултарулӑхна? Ҫук, ку хӗтӗртсе тӑрать. Халӗ юрӑ, ҫӗнӗ юрӑсем те ҫырӑнаҫҫӗ. Акӑ пирӗн ӗнер пиҫсе тухрӗ. Ну, ку Виктория Захаровӑпа уйрӑм юрӑ, ну, эпир дуэтпа юрлатпӑр. Ҫав вӑхӑтрах пирӗн тепӗр юрӑ хатӗрленет. Ӑна эпир эрнекун ҫыртаратпӑр. Ку юрра эпир Аликпа тӑватпӑр. Ҫав вӑхӑтрах хам валли уйрӑм юрӑ хатӗрлетӗп, аранжировкисем пӗтӗмӗшле хатӗр. Тата ҫав вӑхӑтрах ыттисем валли те юрӑсем, сӑвӑсем ҫырма ӗлкӗретпӗр. Кам пирӗн пата килнӗ, кам пирӗн пысӑк кастинг урлӑ тухнӑ, витӗр тухнӑ, вӗсем валли ҫавӑн пекех материал хатӗрлетпӗр эпир. Иртен пуҫласа каҫчен чарӑнмасӑр ӗҫлетпӗр. Пултарулӑхра. Ӗҫӗ нумай, ӗҫӗ нумай. Чи кирли хавхалану пултӑр чунра. Чунра хавхалану пулмасассӑн нимӗн те пулмасть. Ҫапла вӗт-ха творчество ҫыннине ҫак пултарулӑх анинчи пурӑнакан ҫынна яланах чунра хавхалану кирлӗ. Хам та пӗлетӗп. Мӗншӗн тесен хам та ҫак сферӑрах вӑй хуратӑп темелле. Хавхалану пур, хавхалантараканӗсем пур. Ку чи кирли. Ну, паянхи кӑларӑма чӗнни те вӑл каллех ҫавӑн пекех пысӑк хавхалану. Паллах, паллах. Кашни утӑмра ҫав япаласене курма пӗлмелле. Унччен эпир, унччен хам пирки калама пултаратӑп. Пачах та урӑхла йӑлтах курнӑ. Вот тӗтре пулнӑ ман умра. Халӗ хама кӑштах уҫӑрах, хама ирӗкрех пулмашкӑн шалтан ыйтса тӑратӑп. Вара апла ӗҫлесессӗн чӑнласах та ҫӑмӑлрах иккен. Пурнӑҫ та урӑхларах йӗркеленсе пырать. Кам та пӗлмест. Мӗн Саша, ҫӗнӗ формат продюсер центрӗ акӑ нумай юлмарӗ ӗнтӗ пирӗн юратакансен кунӗ ҫывхарать. Ҫавӑн пекех эсир пысӑк илемлӗ концерт йӗркелетӗр. Халӗ ӗнтӗ самантпа усӑ курса пурне те йыхравласа хӑвар-ха килсе курма концерта. Нарӑс уйӑхӗн 14-мӗшӗнче, февралӗн 14-мӗшӗнче савнӑ ҫынсемпе пирӗн концерта ҫитӗр, пирӗн концерта пирӗн килсе курӑр. Концерт пуян пулӗ, юратнӑ юрӑҫсем пулӗҫ, ҫавӑн пекех ҫӗнӗ ятсем сире савӑнтарӗҫ, тӗлӗнтерӗҫ. Ҫавӑн пекех пуш уйӑхӗн 7-мӗшӗнче, пуш уйӑхӗн 8-мӗшӗнче Трактор вакансен культура керменӗнче концертсем иртӗҫ, унта та ҫитсе курӑр. Ҫавӑн пекех пуш уйӑхӗн 10-мӗшӗнче эпир унччен палӑртрӑм ӗнтӗ вырӑс эстрадипе ӗҫлеме пуҫларӑмӑр тесе Нана ушкӑна эпир хамӑр пата чӗнтӗмӗр. Унта та ҫитӗр. Билетсем хаклӑ мар. Вот ҫакӑн пек уйрӑмлӑх пирӗн пур. Вот кассӑна ҫынсем килеҫҫӗ, тӳрех калаҫҫӗ. Ой, ытти чух вырӑс эстрада артисчӗсен концерчӗсем ҫав тери хаклӑ. А кунта вара кунта вара ҫӑмӑллӑнах килсе курма пулать. Кӗсьерен укҫа кӑларса пама шел мар теҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн эпир ӑнланатпӑр халӑха. Ҫавӑнпа та калаҫса татӑлма тӑрӑшатпӑр ун пекех пысӑк мар хакпа ытти регионсенчи артистсемпе. Ҫавӑн пекех апрель уйӑхӗнче пирӗн концертсем пулӗҫ. Апрелӗн 18-мӗшӗнче коллеги унччен палӑртрӑм ӗнтӗ ҫав шӑпах театр артисчӗсем тата эстрада юрӑҫисем пӗрлешсе пӗр пысӑк ӗҫ тӑвӗҫ. Ҫавӑнпа та пурне те эпир йыхравлатпӑр ҫакӑн пек чаплӑ, илемлӗ концертсене пырса курма. Кӑларӑм вӗҫлениччен, Саша, пӗчӗк ыйтусем сана валли. Санӑн пурнӑҫри девиз? Чарӑнмасӑр, хӑрамасӑр, вӑтанмасӑр авӑрттаратпӑр, ҫавӑрттаратпӑр. Пурнӑҫри чи пысӑк ҫитӗнӳ. Ҫук хальлӗхе ҫитӗнӳ. Кофе. Авлантӑм. Кофе е чей? Кофе. Ҫӗнӗ ҫул е ҫуралнӑ кун? Иккӗшӗ те. Тӑри е тӑмана эсӗ? Тӑр-тӑри. Кӗнеке е хаҫат-журнал? Кӗнеке. Ӑс-тӑн е илем? Ӑс-тӑн. Ир е каҫ? Ир те каҫ та. Юр е ҫумӑр? Юрлӑ ҫумӑр. Ҫулла е хӗлле? Ҫуллахи хӗлле, хӗллехи ҫулла. Мӗн тума санӑн яланах хӑюлӑх ҫитмест? Шухӑшлама. Хӑюлӑх ҫитмест. Шухӑшсен авӑрне путма. Шухӑшсене хӑш чухне йӗркене кӗртме хӑюлӑх вӑхӑт тата хӑюлӑх ҫитмест. Паянхи куна мӗнпе мухтанма пултаратӑн пурнӑҫра? Мӗн пур тӗллевсене пурнӑҫа кӗртсессӗн мухтанма пуҫлӑпӑр. Ватӑлсассӑн. Кӗнекесем ҫырма пуҫласассӑн мемуарсем. Ӑнӑҫу сунатӑп сана, Саша. Чӑнах та питӗ пултаруллӑ, питӗ пархатарлӑ ӗҫ тӑватӑр эсир, пысӑк ӗҫ тӑватӑр. Ҫак мӗнпур лартнӑ тӗллев, мӗнпур ҫутӑ ӗмӗт пурнӑҫа кӗрессе эпӗ те шансах тӑратӑп. Пурне те шӑпах ҫакна сунатӑп ӗнтӗ. Чӑнах та, Саша каларӗ пӗрлӗхре вӑй терӗ. Эпир пурте пӗр шухӑшлӑ пулсассӑн, пӗр тӗллев патнелле пурте пӗрле пӗр утӑмпа утсассӑн ҫак тӗллеве пурнӑҫлама пултаратпӑр. Ӑнӑҫу сунатӑп сана. Тавтапуҫ пирӗн пата килнӗшӗн. Ҫак тӗллевсене пӗрле пурнӑҫлӑпӑр. Сире пурне те тав. Тавтапуҫ, хисеплӗ кураканӑмӑрсем. Пурне те ӑнӑҫу сунатӑп паянхи илемлӗ кун. Сирӗн пурнӑҫӑр яланах савӑк та ырӑ самантсемпе пуянлантӑр. Илемлӗ самантсем хушӑнсах пыччӑр пурнӑҫра. Пӗрре пурӑнатпӑр-ҫке, ҫавӑнпа та савӑнса пурӑнмалла. Мӗн-ха пирӗн тунсӑхласа лармалла? Ир пулсан кӑларӑма ертсе пыраканӗ эпӗ Ольга Элеме пултӑм. Паянлӑха сывпуллашатӑп. Чипер пурӑнӑр.